Khara ngalingay matamgi warini. Sanna sampot khoiri. Thabaki khusuman yamna pikli. Asiguma matam asida toman kauba nupa ama. Nongmagi sunomduna machasinga yamna nungayna leirami. Toman phagi yamna tawi. Khatnaba chainaba leita yamna nungsinana leiba pami. Tomani macha ahumni. Nupa ani amaga aduga nupi atombi amaga yawi. Macha ahangi mingna achauba kawi. Yaimagi mamingna Khoimu kawi. Aduga atombigi mingna Thaba kawi. Tomangi nupi abesana yamna naha oiri. Tomana chahi phanayam hanbani. Macha sing loina pakhang leksa phari. Adubu abesana haujiksu masak phajaba handri. Magi macha singi manungda tomana khwaidigi kokchana basi. Mahaka kharamana basi macha nupa yaima Khoimuni. Khoimu su mapa hakchindana lawi. Mayamaga machangana ngaurok ngauraga mana mapa laudna muribani. Mapaga yamna manaba hairagana Khoimu Karan yamna tai. Mi loina ba hai. Matang matangi matung ina wa ngangba su hai. Numit asisu Khoimuga achaubaga ayung antana hagotlaga labukta sampot khoirubani. Mapadi ayukta thabak ama chatkani haiduna yaudri. Nungsana ka haigalakpaduda Khoimu humang jiri taraga wabagi sugatlaga kuchu aduga murang langlaga lakpa adudi loiri. Kharaga mihun phattaba mi oirabadi Khoimuna haifet yengbada wanthakibagi mawongni. Mayambaga maga lakminabadu ubada pakchamandraduna lambida chatkibasingna wari sanai. Karino Khoimu asidi khangi he. Aduna haribasi da chaubaga yam thine khenai haiba. Machin manabu mandi taurisiyo. Moigi maraktagi amana mu hairei. Chalo hai da chaubana ngaubi helabasu Khoimuna hinarasi leibani. Tinabasu nungaibani. Adugi wadi khadang yari makai nomjaragi na leirabani kaino. Mapato mansu kalidudi. Mapato man kaina nang nahanbasi mangairene. Tadabadu da haibanida. Taradi aisu hairui. Makhata na wari saduna chatkri. Somda Khoimu khoisu lakli. Thongan changlamdaida dukan phamlaga leiba Khoimuga toina phagi taunaba mane sakhina Khoimu tanaba hairei. Haima Khoimu phajare dei jadi. Aidi lapna yengbada udrene. Ine sigatlira siduira gyan katadre warido. Nang suba loiram labro sampot khoibabo. Karai de loiduno sida sak phajaba wow chawba ma yaurisina khangma ngamdri chatlasina laini. Ine chak taxi imda charokhige aduga mung thoraki. Asi hairaga makoi ani changki. Achawbana Khoimuda onsinduna hairei. Khoimu nangna chak lamena karaklaga karino inida nangna ngangiduna. Thabak yam suba mido takpanida. Nangbu thabak kayam yaugine. Aina thabak yaubagini. Aina hairamido. Kamaina no haise. As chawbang sidi. Thabak sudaba mibu wagadro. Thabak su mina wagadobani. Aina thabak kanna sui haibado. Nakoina na ine sakida takpanida. Khoimu da angang singna da Khoimu kawado Khoimu na pakjade. Da Khoimu oina kaw haiduna thawoina angang singda kawhanbani. Adubu ayamba mi khudingmak da Khoimu haina loina chatkri. Wari sa saduna lakpana moisu mayum yauri changlaklaga animak mangongi leiba ayingbaduda phamthai. Moi anidu mangona leiramba machan thabana ngaihak munna yinglaga hairei. Ta Khoimu nasaktudi murang langi. Ta chogi manatagane phamurano yang haidri. Nachina naw ko mandri tongan ba destagi lakpa mali. Wadu taraga Khoimu sukumi. Tombi nabung se kusu khar laisilasu magunde leibanida. Yengu ngaujaw jawba siga mujaw jawba haiba siga kanana hina phajai chanabadu yengu. Aikhoidi chanana semabaniko noigumba wajin mama noigadi changdamnaba yararoi. Ngangbana khita khumbana mayama. Asi haraga makhutna mayamagi mawong tawi. Amuksu makhata na hairei. Khadang na marona manomliba. Wa adu nganglaga langingbra khangdini. Khanaba horakano maram chadi
chalo chak thiru chak chaba tokla kandane oini khatnarasi achaubasu machanda onsinduna hairei tumbi chak thiru chalo aikhoisu pukhri kumlagi khoimu namuk thok onsillaga hairei sak phajabi maitei chanu naton chabi aikhoigi karin sang thongi ngasai imana thaba legi tonglamba khoimu khara pharaga thongi asi hairaga thaba imungda changkhri khoimu sor mapi hairam honjillaga hairei ha khoimu thongeba as yaroida adudi chada naudaga loini mutpatari magi waduda achaubasu noi tanjaduda mapa toman su thorai aduga majani gi nakta khitang lapthoklaga phamtharai mapa ubuda khoimu na hang baba thabok chalurabo aduk nganna suba thabok adubu kari karamba aruba thabokno tomandu khoimu da hairab yingduna hairai hera thabok chaikani haiba oiram thabok lei haiba oiramnida seran turan taraga aingonda badanam tawrakpa yaroi ko hoini adubu aduk nganna leiriba thabok adubu kari thabokno kari oinege tumbanidana animal mapada pulab yinglai isase tumba wali tumgi hani tawbani khoimuna mapada hairab yinglaga o tumba sisu thabak oiraba arubaneba adudi mi asangbasi pakna leiroi adudi loina ngangsilaklani asum hairambadagi achawatu tapna hawgatlaga pukhriromda kumkhri khoimu su nganglibada thok olaga hairai baba aisu aruba thabam lei chak chadoni iru ma thajaba loiraga chamu chadoni ai charage iru zarukhige hai kayam lugene chak chabadubu ha hai yamna charun sor honba mo kawkhini ko mera kanani hera khaimuni kadorage mitka chingana ta nganglaga khunda nungthang pairaga yopi suba ngamliba khoimuni aise asi haraga khoimu chakre tomana macha singna chakhrabada tapna mathanta soli aigi cha khoimu asidi aigumani ni mache manaw marakta su mana khara hena phajaba haidu hek oisele sak asitaga ai lawdrabadi khara phadawni asi haraga maso imungda changkhri mache manaw moi ahungi marakta masamawu phabasi khoimuni achaubaga thabagadi mi khara pai adubu khoimugi sabandi मीना हेक येंगबदा खौतक चाबगी फिबमनि अदुबु मसा फरे दोंगाय थबक तोरम दाइददी ngarang ngamlamlaga hekta chitli thoki kamaina tawduna thabak laithokani haibasi onthokna haikraba mana thabak adu sum laithoklabanina achawbana thabak asum sohauba achawbana aduk phabagi subani kanagum ama oirabadi makhongda tongba phena lauthoklaga thomladabani thabak pakna sudrabasu khoimu mana tawthoraba thabak asi ichu tai ningthina tawi masina magi ahenba magul oina isorna hapiraklaba mali khoimu na khwaidagi tawba thabak hairagadi khadang do masini khadangi wadi kari da hairurani aisabi machin kanbi ani ahumga khoimu ga ngangnabada khoimu na sungsaw sawdana laknabada laisabi sing adu mapum thitba makai hek sawribani aduga amaromda khoimu na yamna onsinaba tanbasi laikai sendoi khombi ine tharogani phana khadang kanba khoimu asi machin kanbi ine tharoga manaba ma khwaidagi tanba thabakni ine tharo su machindi lamba pabina ba leitabani lam chatlaga mayamga thengnanaba hotnarakpada nangi nami kothoklaga aigi mitapani haiba midani asuki matik ngammi somda achaubaga khoimuga su irumai thajaba loiraga chakhumda phamduna chak chari ensang adu irolami aduga bora khara tawrami madu uraga khoimuna chaktu totpa haugat na hairai sidi khoimu irolaga tha mache ngaubuni ni thabadu kari mata haidi khoimu jakhum ama hoplaga hairai hauye sidi mayam chakcha lingai to man hairai thabakti loisilamlabra loisindrida paba achawbana khumlakpani khoimu namuk thok olaga khumbi karai loiduna paba yaudrabadi thabak pangba ngamdabana chani pabagi saruk tangkhai ma walhori abe sanana macha khoimu da onsinduna hanglai khoimu
Nangbu chaktubo khara hapau haibro. Yarani ma, ai haugatori. Kuidi, asi haraga Khoimu makut hamdoklaga thokri. Ngaihak leiraga nusa khara leitharakpada Khoimu mane sakhigi dukana thorai. Aduga dukangi nakanda una phamnaba semlibaduda phammi. Ine, haima, Khoimu, chaka charabo nangbo. Aw, ine, chaksu ensangsu pulap totlaga chari. Ichadi kari mathen charaba. Aikhoi mana lonba ironbaga pabana hawbaraga pulap totlaga chari. Ini di karin sang sabiragi. Haw na chasina ne hawai chayi. Hawna dore mani dudi. Hawi. Ngaikho. Noigi handaki lawdudi kari phau hunni hariba. Khangde de ine. Hungani di haibani. Kari hundoino di aisu khangde. Hoini. Namana nahan hairapti hairambani. Kari no do mayik singraba. Tanja duda. Ibe sanagi machanupa ato matonon sulagtuna Khoimugi manakta phamlari. Khoimuna khara hanni angangni. Macha uraga sakhina machada ngangba haurai. Ngasai ayuktagi thokibabu haujikta hanjilakba. Chak chaba lakani su khangdaba. Kanagida amuk charure. Chadri, chaningdri. Chaningoi. Nang nayum lay kaina ningdi ningsingine. Chalo. Nachina phudringaida nakhong nakhukado hamdoklagane laring ngahak toru chalo. Angang adu itata sinadana adumak lay. Sakhi su khara nganglamlaga adumak thokri. Tondon badi hauzik phawba chatte. Khoimu na tondon onsilaga hangi. Angang, karai chaluna nangbo? Laikai kuiruni ta Khoimu. Sabas, phajjaina pakhumde. Kanagi kari lehoraba. Kanagina kari manghoraba. Kanagi imung isolang hoba. Loine thungna koirakbro. Kamai tawbano tammu tasi. Yorokte data Khoimu. Imana ngangnanina lakpagi wani. Natrabadine ai halaroidabani. Wada muktara mali tumina lairamba sakhidu wa ngangba mu haurai. Tondon ba chalo. Nachina sodana phubirani nangbo. Aikhoi chedo yumda lairamuyi ai khangi. Ichi thobi hoidane pulapul hobani. Adugini aina jangdrise. Tondondu Khoimudu onsilaga hairai. Ta Khoimu, hayuni. Ai wamta haigina. Hayu kainu. Aikhoi mase. Haima, kadorage hekta hayu. Aigi nupimta haibiyo. Tondon ba. Machagi wa taraga mamana laukhalakpani. Magi wa aduda Khoimudi kanna hekta dokri. Tondon ba mamana laurakpaduda khangprek hek khangi. Ima, kaino khangbu khangine. Kari khukongno. Hai, nangne chalhoro nang. As, ima khoina nupi koirasu si koi loina haidu. Lotlaga koiganu haibagi phongna haibagi wani. Khoimuda mu onsilaga hai. Ta Khoimu, amta hainabiyoba. Makhala kaigi Chanu henbido. Ado Mado yam phajaiba. Amta haibiyoba. Khoimudu hena pukli paiduna nokli. Sakhisu upai leite. Nokningba khangmagi khonphamda machanupada ngangbu cheibai hairai. Hai, adudine yamna angang oiri. Nanga chanaroi ko. Moina adumna wari saringai lapna thoibihogi kangbudu dukalomda lai. Madu uraga tondonba phet haidoklaga hairai. Asigi paktabi kangbuse amuk lai. Yengoi ma. Nachanupi sisu maya ihihigatana irang tauribase asida yauraga. Asigumbasina ngangunu nangdi. Nangna thadok mandana ngaudorabani najase. Magi wado taraga Khoimuna hairai. Tondon ba, taradi nang nasanguna koka tongan tajani. Asi haraga noklaga sakhida onsili. Ine, ai changage. Tondon ba, ta Khoimu changage. Makhala gaida chatabu lairadi harongge ko. Hoita Khoimu. Khoimu nok tuna mayumna changlai. Lambida lakpada mathanta muksoli. Yadawrini asiga ngangase siemba thokaniba. Asi haraga mungnoi. Mayum lomda changlai. Nungsa kitang nyamtharakpaga mapa macha moi ahum changdana inkolsu amuksui. Tomani suba natre inkolsuri amada phamtharaga macha sina tawribadu yengi.
Ta Khoimu, nayamba se suba lephalo, tek patari. As, khoi pa basidi. Khoimu namuk laurei. Yo to, kitang thangalu ni. Tunglom da loina pulap jan tharabadi, bera karani. No hek suoro. Asi haraga achawadu chatpa hawi. Ui, Khoimu namuk phat hairei. Manaw aingonda tamjaduna thabak leithokpasu phana hairabani iyamase. Magi waduda achawadu amuk changlaklaga yotu paiduna amuk sukhri. Tanja aduda mamana inkolomda leplaga laurei. Achawba, pabaga nanawa koroo, chase hana thakisi. Mayam pula mangonda chatuna cha thakminari, Khoimuna majanda onsinduna hairei. Chini sidi lehoribra. Yam thumdriro. Thummida, thummandana thum jonglabra kidom tawre. Karada se ngangla dawni. Asumna mayam puna cha thakmine. Mathangi numituni ngasai ayutagi achawbasi masaya manali. Labuk kumbasu yaudi, Khoimuga mapato manga khakkummi. Kari thabakpu surakpano khangdi, karangana karai. Achawbagi ngasigi masa kunan asida Khoimuna hangi. Kaino nasamduna sanna kali halurabo. As nate. Kaino ngasi adu yam naliduna. Achawbadu wadi ngangthokti Khoimuda yenglaga nuksili. Khoimudu mamit khuzilap achawbada yenglaga. Makhala kayda chatoira. Wado tabada Khoimu nokli. Makhala kayda achawbaga khangnaba thabalay kawin nupi amale. Madu unabagini achawbana ngasi keri basi Khoimu nokpa khara halaga hairei. Nasamduga chatpadi kayda chatoiba. Aikhoi pabagi hambarasida chatoira. Khoimu hena noi aduga hairei. Chalo chalo. Mamangi tonon bado adusu saka mamang adudane phamalaga noini hek chatmino. Achawadu tingak Khoimuda yengi. Khoimudi sungeng yengdabi imungda lawduna chatkre. Ima nachanupa se makhala kaida hambarda namau nupi unaruni yese. Khoimudi changkre achawadu ngaiha Khoimuda yengi. Khoimugi khuai aduda talamale. Saikandu pudabi makhongna adumak chatkre. Khoimudi mayamana saikan pukhidre khangbada hena nokningkre. Ngasigi nokningba pawadu sakhigi dukanda thoraktuna tam sakhi su noi. Adumna noktuna wari saduna leiringaidani. Sendoi chabi tharo adu mamaina kanama maloina tonglaga dukan aduda perpap changlaga saulangi. Sendo hunba ngamloidaba oirabadi karigi laurino haiba. Kayade kuire mana hulaktrabase. Sakhi nangsu yengu paisado aina takna tausi haiba yada khai. Machagi parikhagini haiduna hatu laure. Aisu angang parikhagini haibaduda kaisu khandana piri. Aduga hauji paisado halu yadri. Yengu sajibuda lauba paisani. Hauji lau hunba matam yaurabasi phauba tha matoirabasu piyudana. Sungpi he pidre. Aduga tapna laitabagini karini haradi amuk phaba. Moini hena sausilaktuna nangi seldo pidraga nang kadawgi haribanoi. Adudadi aisu sauningdana tap makhai he khanarambani. Kanano ne iche nadu yam kana sauribadubo. Ho kana oinege noige sigi kari hage sanatomido adunidana. Haima masu wabadi yam wabadi. Adu masu adumani hek tawbududi phatmande masu. Aduni bema paisa piba ngamdre hairabadi khara noluna chatludana. Adudi nate mana hena sausilaktana. Ngasaidagi ngangliba wadu Khoimu tari sum tarambadagi khangai hai. Ine khazaina mapomidubu karigino. Iteme sanatombina phuraga tharairo. Hera ibungo Khoimu kwa chabadi karino ni he. Asi haraga kwa mahidu pit othoi. Khoimudu masado tale sakhina hairei. Iche kwa tapu haibro. Aw ibema ani khakta tapu. Kwa taplingi matam kharadu tharo khanabagi wari pumba tammi. Wari tammini na tawribadu sanatombigi asoiba amada hanjin ngangduna tamlibani. Khoimu wayam na ngangninglabani adubo khitang hek hairubada tharona yaw tawduna. Khoimu mana sungsau saudrabasu khanaba aduma olani.
Sakhisu yamna thuna kwadu tappi aduga pi. Tharu kwadu lauraga wa khara pepe nganglamlaga kwa mahi pit lauda onthoklaga chatkhre. Khoimu chatkhiba tharoda hairap yenglaga. Kamai tawgono asi nupisibo. Photo sojorona biwen tawradano. Asumaina adum tawrabani bungo manaruno. Ine aini hina talida. Masak asiga tharo kaina. Amuki maya khukumda tharo ngasi tharo onduni yenguse. Khoimu nangni hingang thorakpasima. Sakhidu noi. Kana mo laudi aini kadawrage. Noine sida lahaningdradi ai dum lakani. Kanana thingdoiba. Yu ngawbagi maron phai hairakpani. Khoimusu Sakhisu punna maikai adomda yengi. Khoimuna sum yenglambadagi hairaki. Ine asibu mamang khungi chawtunu natro. Manini magi nupi hek laitabadagine asi phibam asida adum lairibase. Masa asisu loirabani yengu mayanga kangtrikangdana. Ma lakba sida kari thokadrana laikai angang khaina khara hainabani. Adugini pau tabagi oiramni kulaw lauribase. Khoimudu chawtona yamna munna yengi. Magi nupi hek laitabadagi yu thakjilaga asumna adumak lairabani. Masida nattana yu hek thakhrabadi migi lesabi machagi khudang pairaga jingluni. Mana khulasida lakpada khungi naharon singna pakhatnaribani. Mamangdasu irang kaya thokhrabani. Mina phubadasu masing khangdrabani. Mapana khungi senjaw paiba khungi mi khudingna magi sel puraga hingbagi khundagi tanthorakpa ngamdana lairibani. Khoimu asum yenglambadagi maigai amaromda majanupi thabana sanabun puraga chatlaga masak mataw noktaba pakhang amana noktuna wari sabadu uri. Majanupi na mamaidu luktharaga nokfetawbadusu khoimuna uri. Mamik kuptana yengi. Thabasu luktharaga chatlambadagi mamai hairap nongkhalakpada mabungna mangonda sangtrik yenglambadu uri. Mamitu langthoklaga yinglamlaga maning handuna samban hawba golai thektuna adomna chensinkre. Adudagi majanupidu ukhidri. Nupadusu karino haina nangyeta kuyang yenglaga thabana chenkhiba adomda chaikre. Khoimu wamta ngangda phamlaga dumak lei. Phana kuina lairaba matung saman marumdagi majanupidu paktharaga yenglai. Mana adumna yengbasu khoimusu hanadagi yenglaga lairibani. Mabungna dumak yenglaga lairamaduda kappagi saktamda amuk hanjinkre. Khoimudi majangi matawdu nokningli mama mapa mabung amatta kidana masigi maramda wari sadabani. Aduga majana tawribadu ubada mana adum lairabadi yaroi khangladuna khoimu noklaga hawalai. Ine ngasidi paisilakpra paithokhribra amadi tawrani natraga animak tawba. Ine gyan tarise ithanta oire lairameda. Karino nangna nganglibaduna. Ine gyan tarise ithanta oira maleba. Ngasaidagi thainaribase tharo thambal tomba chawba. Gyan tabase amata yaromdraba. Ine ai changage. Asi haraga majana lairiba adomda sungeng yengdabi changlai. Hek changbaga yumda changdabi. Hek changbagi laisang lairiba adugi nakanda thariba hainau pambi achawba adugi makhongda phamlagale. Majana lakpa ngaibani phana kuina changlakti. Masiga ngang asibu chanana paithokhraba jalani. Haiba ikui kuidana thabadu makhong tapna thangduna kirup yenglaga tapna changlai. Khoimu wa ngangdana hairap yengi. Majana khara sangsilaga yumlomda cheptharaga yengbaduda phuk hawalaga kawi. Naton chabi. Thabadu ikhang khangna mamai leithorai. Khoimuna leplambaduda hena pakhalkhre. Khoimu changsinduna thabagi nakta lepi. Kaigino khangiduna aina kaubada yetunga yawbajala. Pakhale pasu pakhatana. Hurama thabaga tawrubro nangna pakhalibado. Thabadu khoimuda piraga yenglaga. Ta khoimu imada hadukanuko. Imana ay angang urina yadabaneba. Khoimu nokthorakli. Aidi chelu hanya thadokpani. Aduga nangdi nasana oina hurale ta ene. Adu faine naton chabi. Ta khoimu haidukanu haiba. Kanano nupado karaidagino masak phajabro. Phajardi yarogoidi.
ꯑꯁ ꯁꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯨꯔꯒ ꯂꯪꯂꯒ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯤꯁꯨ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯥꯏ ꯍꯩ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤ 이까이 강다비 ꯅꯪꯅꯦ 이마다 하이도끼나 ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯐꯖꯕ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯧ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯧꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯤ 이스 온톡나 랍크레다 그라이데기부 ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤꯅꯣ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯌꯥꯖꯔꯣꯏ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ 이와ꯅ ꯐꯨꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯄꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ 이베마 나삭뚜가 이까이ꯕꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯁꯦ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯦꯟꯗꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ 이싱ꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯟ ꯊꯕꯥꯁꯦ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯊꯕꯥ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯥꯕꯤ 이베마 ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯪꯉꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪ ꯁꯨꯍꯧꯔꯣꯅꯅꯦ ꯊꯝꯖꯔꯝꯁꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯅꯨ 이스 사로까누 이베마 ꯈꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ 우찌 ꯑꯉꯧꯕꯤꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯧꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣꯅ ꯇꯥꯟꯗꯧ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯒꯠ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤ 이마ꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯪꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯁꯂꯥꯛ ꯁꯥꯅꯤꯁꯦ ꯍꯣ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦꯕ ꯍꯣ ꯕꯥꯞꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯈꯤꯅꯨꯋꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯌꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯛꯇ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ 이마 ꯇꯥꯅꯤꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯥꯏ ꯐꯠꯖꯩꯌꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤꯍꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯁꯝꯕꯜ ꯍꯧꯕꯗꯣ ꯌꯥꯟꯊꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅꯅ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯝꯂꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯉꯥꯛꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯎꯔꯒ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯥꯉꯪꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯁꯥꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯈꯣꯡꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯧ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯀꯛꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ
Khoimudu noklaga hairaki. Aina haidra handakti kari chendori nang. Aidi khangde he mana lakchabani. Ainaro. Khangare. Asengba khangdabani. Yare. Ai changage. Nasaktuga ima thadorage. Asi haraga Khoimudu changkhri. Thabasu sutolaga phidu sukhri. Nungtin adu mahaukhri. Adubu numidang wairamni thabadu yaifaba thiluraga mayumda halakpani. Mayum yogadaba khara watlingai makhol ama tarai. Aina lakpada kadorage ha. Nogi na ponaran hurangi haibasu nataba. Chumna chatpada adu yam nganglibasibu karigino haibanida. Chawtona yu ngauraga lawani. Thaba mamai hairapon thoktuna yengi. Aduga karisu khandana amu mamai laithoklaga chatli. Chawton sumaga lakminaba nupa aduga tung amumuk yengduna lakpaga khanghaudri. Makhongdu Karan challaga fere tawduna thabaromda haithakre. Anidu pulap samal laiba adomda pulap tasili. Thabadu adumna tawrakpaduda yamna sauna. Chawton mulaktana inthoklaga sauna haugatli. Namitu udro ha. Khara sasin thaksilaga adu yang ngoksinaribado karigino. Namaiduda kukpaksina tharadi kappaga lagi nang. Chawton su haugatlaga hairaki. Kanano? Aingonda kukpakna thani kaina. Kayang kan mamino ha? Sidi ngasagi dunine. Asi haraga maga lakminaba mi aduda yengi nupadu su Chawton yenglaga. Mani tada. Hai, mingonda ne adumaina hainu. Na ngang yam oiri. Nathak thongbada kupakna thagi hairubagi hauji lala yam thun hayu. Aina lansulandana karigi lale haigadoriba. Nangna yu ngauraga Karan tari natra. Aduga matung manaudi adumayan tawganu. Nasana nisapu bangamdrabadi. Yu adusune thaunu khangidana. Asi haraga chake tawbada Chawtona khudang adu taphakri. Kari nanguma ngaranginga khana aingonda khon wangba yabra ha nang asi lorabani nang. Thabasu Chawtona aduna tawbadu haingadraduna makhutu nanthoknaba hotne. Sono chuba hainadi thado. Hai khomdon khudang masipairo. Madu haibadagi thabadu yamna thuna makhut adu satnaba hotne. Adubu ngamre. Chawton inthoki tawbadusu nupa maduna khudang amadu paikri. Anidu changdana thabadu chingba hawi. Nang asidi numisurabani na. Baba, Tachaw, aibum takan biyo. Ima, ta Khoimu. Moya toribadu milat pa laikai di oidabani na mauna kharana uraduna laurai. Karina toribasidi. Magi Chawtol haibasigi haunabi se tauridana mo. Asi haraga mau ani ahumdu sangsili. Moyna laubadudha atopa mi khara sathorai. Ngayhak aduda mi mayam amatin kiduna gyanmen tadri. Chawton ga khomdon gadi khungi naha makhaini phubada sulori masada upun marak aduda tharo oli. Abe sana hoisu chanthorakli. Abe sana kapliba machanupi ba konsinbi. Khoimudi yamna saukhri khangaudi yamna thune sangsinduna Chawton gi phuritu supai pairaga chinkhallaklaga narunga lukhanga padana khupakna amuktang thazili. Chawtoni manglaga khara sathoklaga tai. Khoimudu kunduna laiba khomdonbu makhongna amuk tikatana kauksili. Ahal kharana Khoimubu khamdoi adubu Khoimu yamna saukhri. Taduna laiba Chawtondu hanjin phuri. Aduga yamna sauna yinglamlaga kaptuna laiba machangi khudangbu ta pairaga mayum yomna chingsili. Adugumba laikai miyam tinba marak aduda kuina laihaningdabani. Ibe sanasu matung ilaktuna mayum yauraba tungda machabu konsinbiduna adumaklay. Nakanda laikai nupi khara amadi sakhisu yauri. Kapkanu isasidi. Ichana lanba natiye. Karigi kaplibano. Aikhoi mayam ama lairibasidi. Tomandi karibu haini khangdri achaubasu tawpham khangna makphamli. Khoimudi yamna sauri. Khungi ahal kharasu laktuda lairi. Thenglabasu thengna Chawtongi mapa lakli. Ma lakpa ubada Khoimudi hena sauningli. Achaubana Khoimubu khamjilli. Ahal mayamna wari sanai. Chawtongi mapasu lale haina toina haizai. Mana lale hairakpasi oiri Khoimuna ikaribasu lale hairaga ichangi izat sokpa thabak asi kohan mangamgadra laikai ahal amana hairai. Toma mapa asinasu hanjin haizari. Matung tawdunaba aikhoinasu hairagi.
Hairꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯈꯪꯕꯅ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. "ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ, ꯁꯦꯜꯒ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ. ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯅꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ." "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯔꯧꯅꯨ. ꯏꯆꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯗꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯃꯤꯇꯥꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯤꯊꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. "ꯍꯣ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯤ ꯊꯕꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" "ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯧꯕ." ꯑꯕꯦꯁꯅꯥ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯔꯛꯏ. "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯕ, ꯑꯩ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ." ꯑꯕꯦꯁꯅꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯏ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯅꯨꯀꯣ." "ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯛꯅꯕ, ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ." "ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯆꯠꯇꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯪ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ." "ꯈꯟꯗꯦꯗ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ." ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯖꯔꯦ." "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ." ꯑꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯣꯅꯦ? yumda lakpa midabo. Yumda lakpagini wa oina haribase nate. Inina madugi wadubu yum maside laklaga haibagi gai mathau tage. Karino ne he. Aidi chumna wa sengdokpa lakpanine. Yare ne lengbiro. Khoimu aina nganglaga ne pairaktringay sida yam thuna amta chatpiro. Yai phabagi mamadu mafi kalaga wa mayam ama ngangduna chakri. Abesana su karimata haidi thabasu wa mata hairamdana changkri. Abesana majanupada nupi si kanano haina hangi. Khoimu gyan tanaba mawongda hai. Abesana adu taraga machagi maraibaga si khalubada kapningli. Wade amata ngangdi. Somda yai phabagi mamana heklakpaga yai phabaga kana launarai. Wathok thokpu nupido natrabadi nang nupi mata laitrabo. Hoi, laitri. Ai, ma natrabadi nupi mata laitri. Mabong aduna phauba. Ai bu chairaga talaklibase. Nang hauju phauba kari mata gyan tadine. Ima, nang nangangba wase. Mari makhong samnaribasibu karigino. Ima na hana kanglam chadaba wa ngangurabadi. Misu saurokpa tabanine. Kari, ai na kanglam chadaba kari wa nganglaba. Imana adumani hita tawribadubu imung asigi mikanaga wa tanaramgi. Aidi toko baba phauba tanarambra haibanida. Wa thok nupi ado ima oibay pamdiye. Karigi wa thok wa amata laudi aina. Mana tawina tawbra. Adubu magi maralaba. Lalibase kanano. Mapa samuna mu hairei. Mama, nang si wakhan yamni yaudida. Magi chawton adugi mawongsu nang khanglibani. Machanupigi matha mayam koktringaida. Nang na hairuriba wadubu matang matam chabra haibanida. Ho yare khangi. Ai thandane adu matongana taradobani. Ai to ai khangi. Asi hairaga
Makha ngangnaba tanduna chakhumda changkhri yaifabasi sauna khummi. Nathana tadrabadi, nadrang chatlabadi, nathana taba tabani. Magi chawtolado, hana ngasi nya chatlaga thana thiluni se. Mapana tumina layu haiba aduda yaifaba tumina lay singkhri. Somdana chak chaba matam yaurabadu phauba kanamata karimata haidi chak chasilao haibasu kanamta chaningba phaudrabani. Adubu mayam pulab charuktu di phamli. Tanjadu da thongalomda lawudu tarai. Kari, magi khoimu haibro karino. Nahani yam kan khidane. Karai, tholo lawni. Kira male nei se. Tabada adum khangi chawton gini phana phurabasu hanba naidi. Hui mamai akonba chumthokpa lui haibaduni. Ngasai ayuktagi sauningbagi manin handribani. Chak chani na phamlambadu phuk hawgalaga kot mamangda laiba khawgri adu pairaga. Khoimu yamna phingna thokri. Machagi matau aduda mama mapa ani so pakhanna matung inne. Ibungo nangmu ngaikho haiwani. Adubu yadre khoimu mana yorakpada khungi nupa kharana chawtonga wari saduna leirami. Khoimu maagi aphing matau aduda soina batari haiduna khungi nupa anina khoimu bu phajali. Adu phauba ngakthoknaba hotnai. Chawtondi akiba leite hena ushitana hairai. Launi launi, aina nang kibidong mambro. Kulai ga paidada, launi. Khoimu ni masado khara phatharaga hairai. Hai, nang khoimu gi khawgri asina khaibada saruga sadonga tongan tani na. Khoimu magi matau aduda mamaga mapaga oina pakhakhri. Mamaga mapaga na phathabadagi khoimu du khara hanthari. Chawtondi tomanda yengduna hairai. Is, sel chopi ba khujoptuga Sel ga pam da baga sari. Naja nupido maman kayano. Amuk kapigi. Handaki wadudi nahan makai sungsau saudaba ajawbadu nakanda layambadagi sauna jangsilaga chawton da khongpak na kawi. Chawton longkrak lum na tai khoimu mayambada yinglaga. Mado chathalangano. Paisadu na makhyatu na namlag hatke. Asi haraga khoimu yumlom da changlai. Mana changlakpada Majanupi thabadu makutta thauri paiduna kaptuna maninglomda chensinki khoimu masada swailawi. Makuttagi khulai thadakhri. Thaba haina kanna lauramlaga tanarai. Thaba ngaikho. Thaba ngaikho haibane. Thabadu sunglep lepte. Maning thangba inkholgi khongna adum netpa yaba hainau pambi aduda. Makhongna netuna makhuna usada pairaga yamna thuna kai. Khoimu su thuna laktuna thabagi makhutu taphai. Thabagi makhuta paira mathauri du mulli. Aduga majagi mamaida khupakna thaki. Makhoina tawribadu khoimuna lawbada tahaudna lakpa mamaga mapaga mabung amadi laigagi mising su uri. Imungi mising di thamoi kairi. Abesana majagi nate sensenduna thamoi sokna kapi. Imagi bema nangna tawribasibu karino. Imabu karamna yenglaga layu haibano. Imagi bema. Tomadu Makhondi thokta kapli. Khoimudi machanda makhuna tharuba khupak adu thak nii. Ngaihaki masada phauba pakhatpa aduna khangaudana thakibani. Masana masabusu yamna warawi. Ngarangdagi sauraga dalaiba khoimudu ngasi mapi tapna tarai. Achawbana khoimubu lengjumda tapna konsinbiduna masu mapi taraktana bakhangi. Adubu thamoidudi puba ngamdri. Thaba mamagi mathada leiduna kapli. Ay hiningdre ima. Ay hiningdre. Nachabu hatokpiro ima. Ay hiningdre ima. Imagi ibema. Tose ima lairibasini chagidamata. Ichana karigi kaplibano. To imagi ibema. Wahai asina imungi mi khudingmaki thamoy edu puba thangma ngamdaba makai. Nung achawba amana yan tharakpagumna tawri. Thodok adu yengduna lairiba. Laikagi nupising aduso Pizida tarike tawriba mapi adubo taithoklaga loina khangnai. Ngaihak leibaga laukiba sel adubuso tomana haimanbadagi hankhri. Chawtongi mapadu amuksu lakli. Adubu handati khoimuna chathandre. Laikagi mising aduso kuina leihendre. Mi mayam chakraba tungda ngasi thabana pairuba thauri adu mayam pulap tawduna mai thari. Thaba mapidu tapna tarai. Achawbana pidu taithokpi khoimuna machangi makoktu magi lengjumna nga thahali.
Asumna numittu haukhri. Mathangi ayuk adu Khoimu hanadawna wa ngangdana leiba haibadu oidri. Yamna langi. Ma mathantana hek langmada imung adu irang hek langi. Khoimu chakhumda leiduna chak thongba yauri. Tomansu leiri. Baba, karin sang chasige. Khangdida Khoimu. Hera, khangdida Khoimu kawba insangdi leiramoida. Tomansu Khoimu da yengduna hairi. Nupi koibadi hairamlani. Aduga hujik phawba madugi insang adu khangdaba. Khangdibu baba. Ho, nupi koiba hairakandane khangjarakani. As, nupi su baba lauduna. Imadana khara angang oibi ama lau haiba tamba mali. Hujik phawba amte thengnadeba. Ha, hujik phawba thengnadrabadine. Thengnaro ibungo nangne asa tawruranu. Hera, imana pamunga kamai thengnayina imana wari libado. Ai kaudrida. Baba, kanana khangni. Ai so dumai thengnabraso. Nungaibani. Wakhandadi dolando. Ayo phawba saragane hek sagalo. Aisu madugi mahau khangi. Gyan tarakpada kaikhibagisu mahau khangi. Baba, dolana natrabasu khangpoksang machamada oirasu itei inau nungsinana leiba yanida. Adu oirabadi ningkhairasu khara pharani. Asumna Khoimu asawa matau sungut utri matam pumbada karanta phagiga tawraga lei. Mamangda kari thoki haibadu sungpan hikpan khidri. Mapaga Khoimuganata langnabada imung adu hanagi tomangi imung khara malakli. Thabasu mapan sungthok thokdri. Amu Khoimuna sauduna maga pulak thoi. Machana thokpada harau koroknaba mana mani sakhida thawoina mi haina halabani. Thabasu adumna mangonda mina harau korokpado wakhandu khara sauthokjai. Asumna matam asuma hauki. Khoimuna ngangbatata matam kuina urudraba imungi migi minoksing adu haujikti uri. Machana kuina noktaba matung amuktang nokfet tawrakpadu Khoimuda nattana imungi mi khudingmak loina harau. Asumna imung adu hanagi tomangi irena leitana nungsinana leiba imung adu oirakli. Thabasu hanadawna natrabasu ayama matamda wangangli. Khoimu amadi mapa tomangi wangangnaba tabada thaba nungaitaba karino kaurabani. Asumna leiringai imung asida nongma yaiphabaga mamaga mapaga laktuna mangonda phamlari. Thabadi Khoimuga achawbagagi marumda leplaga lei. Yaifhaba makokti hagatpa ngamda tumina lukthaduna lei. Yaifhabagi mapana hairai. Kari haina kawgadabano haibasu khangjadri. Warisi hekta haujarage. Chahisu lengani taw. Itaw ani hekta kawbiyu. Aikhoisu matam khara aigi nupina mata ama wakhan khanthawdraduna he ikaiduna lakpa ngamkhidri. Kaisu kaiba leitida. Hainingbadu hekta haibiyu. Asum tawbani. Ichanupi thaba ase. Aigi chanupagi imau oizarage. Masi haigi haina ikairabasu ikaina aikhoi hekta lakcharabani. Itaon takpiribu wafamadudi yamna phabani. Adubu aigi chanupigi wa tadana ai wa amta haibadi ngamjaroi. Ichagi wa hana takhisi. Yaiphabagi mapadu thabada yenglai. Thaba Khoimuda yengi. Khoimu pisum khitak sulap tawna leplaga lei. Mangonda yenglakti. Thaba wangangda ngahak lei. Yaiphabagi mama adusu abisanada onsinduna hairai. Ibema, aisu gyan kamada tahaudri. Mamangna thokiba mayamado loina kauthoknaraga haujiki aphaba lambi ase theminarasi kadaugi. Kaisu kaidida mamana machagi damakta cheksinjaba haibasidi hauna sani. Adugi damakta ai kaisu khanjadi. Ibema, hayu. Ichana pambado adum hayu. Yaiphabagi mapana hairakpani. Thabadu wangangdi mataw aduda achawbana oina khumlai. Baba, yare haina haibikro. Wado tabade phabasu thabada yenglai. Thaba achawbagi marumda lotkri. Yaiphabagi mapana hairai. Tomanasu yare haina hairi. Yaiphabagi mapana hairai. Nungaire. Asumna tharuma mata leitana asumna yathorakpase. Aidi yam nungaijare. Imoga khaloi. Icha ningwan yaudi. Icha ningol ni haina luna tawdoribani. Itaw, aina haigadabadi. Lam helakpa matamda ikhut chana warak watembi. Adubu pokpadagi si ama wale haina nongmata walaktaba itawna. Nungsina tawbini hairabadi. Hujimo isa ase. Itawda sinajaragi. Yaroi.
Khoimuꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯏꯆꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯕꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯎꯞꯂꯒ ꯂꯥꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯅꯤ. ꯏꯆꯟ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯕꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯛꯇꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯦꯁꯦ. ꯖꯣꯏ ꯖꯣꯏ ꯖꯣꯏ. ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ.